iya, gitu. Terima kasih. Jadi pada kenyataannya, pertanyakan Mas Faris sebetulnya hoax itu dari mana? Yuli Andriani, Ketua Pemenangan Daerah Pasangan Jokowi Ma'ruf Amin, mengajak kaum milenial dan mahasiswa IAIN Kediri untuk berpolitik dengan menggunakan hak pilihnya pada 17 April nanti. Hal ini disampaikan dalam seminar Ciptakan Pemilu yang Cinta Damai di kampus IAIN Kediri Jumat sore 29 Maret kemarin. Menurut perempuan yang saat ini mencalonkan dirinya menjadi caleg DPR RI Dapil 6 Jawa Timur, generasi muda harus diberi pembelajaran tentang politik sejak dini, dengan masuk partai atau bagian dari partai, sehingga mengetahui bagaimana berorganisasi. Lebih lanjut, Bendahara Bapilu Partai Golkar Jawa Timur ini menjelaskan, pada pemilu saat ini, yang menjadi musuh bukanlah pasangan nomor urut 1 ataupun nomor urut 2. Akan tetapi perpecahan bangsa dengan berita-berita hoax menggunakan isu-isu persoalan agama. Menurutnya pemilu kali ini unik, karena tiap tim kampanye calon mempunyai tim Mensos dan IT yang sebenarnya untuk menangkal berita hoax. Oleh sebab itu, Yuli mengajak mahasiswa untuk lebih cerdas dan bijak dalam berpikir dan memberikan pengetahuan kepada masyarakat, sehingga pengetahuan masalah pemilu bisa merata. Karena tidak semua masyarakat paham tentang pemilu. Karena sasaran saya sebetulnya adalah kaum milenial, saya ingin kaum milenial lebih cerdas, lebih bijak dalam berpikir, lebih matang dalam memilih dan memberikan pengetahuan ke masyarakat yang paling rendah, maksudnya itu gitu. Jadi semuanya bisa merata, pengetahuan masalah pemilu, pengetahuan masalah apa itu legislatif, apa itu DPD, apa itu presiden dan sebagainya. Yuli menambahkan generasi milenial dan mahasiswa inilah yang nantinya akan membantu negara untuk menjaga ketentraman di lingkungan masing-masing. Biarpun di tingkat atas ribut, tetapi yang di bawah jangan sampai ikut-ikutan ribut. Apalagi hanya perkara pemilu presiden. Dari Kediri, Habibul Muntaha melaporkan.